Moien alleguer, an deem heite Video kritt der erkläert wéi een eisen Ingame Noriichtendéngscht Funex ariicht an och benotzt. Fir d'éischt mol, wat ass Funex? Funex ass ee vun eis selwer entwéckelten Noriichtendéngscht mat deem et de Spiller méiglech ass oder erméiglecht gëtt fir vum Spill aus iwwer den Ingame Handy mat Leit ausserhalb vum Spill, déi déi Funex entweder am Browser ophunn oder och als als Pseudo-App um Handy installéiert hunn, fir mat deenen ze kommunizéieren. Esou entsteet eigentlech eng en Noriichtendéngscht, deen een iwwerall ka mathuelen. Dat heescht och, jo, wéi gesot, wann een um Handy installéiert huet, dann huet een eben halt um Real-Life Handy an ka vun, kann ee vun iwwerall schreiwen domadder. Awer trotzdem huet et de Virdeel, dass een an deem Noriichtendéngscht in Character schreift. Dat heescht, dat gëllt net als Meta-RP. Wann ech elo iwwer Discord mat engem anere schreiwen, gutt, dann sinn dat Informatiounen, déi ausserhalb vum RP eigentlech eigentlech gedeelt ginn an déi dierft ech u sech am RP net benotzen. Voilà, Funex mécht dat mécht dat méiglech an dat mécht och verschidde Beruffer méi angenehm, wou een oft nëmme wierklech kann RP spillen, wann eng Demande do ass, wéi zum Beispill den Affekot, dee kann dann iwwer Funex erreecht ginn an dee gëtt och erreecht, dee Charakter, wann den zougehörege Spiller net um Server ass. Genau, wéi fonctionnéiert dat Déng elo? Ma ech hu scho virdru vun Ingame-Handy geschwat. Mir maachen Ingame-Handy op an Funex ass virinstalléiert. Dat ass déi heiten App, ne, dat déi klassesch Wollek do mat deem Blëtz. An jo, et ass esou, wann mär elo déi éischt Kéier op de Server kommen an nach näischt op LuxRP gemeet hunn, da maache mir déi App op an mierken, Mir hu kee Funex-Konto. Jo, et ass esou, fir Funex kënnen ze benotzen, brauche mer ee Konto, wat mat eisem 5M-Kont, mat eisem 5M-Kont verbonnen ass. Bon, hei steet u sech alles, wat mer maache mussen. Mir mussen eis op funex.luxrp.lu registréieren an déi License hei aginn. Gutt. Wat ech elo maachen ass, ech kopéieren déi heiten License, dat ass déi License am Übrigen spillerspezifesch, dat heescht all Spiller, also dat hänkt net vum Charakter of, mee wierklech vum Spiller, vun der Lizenz op där GTA 5 leeft, dat ass eben déi Zuel. An ech géing déi Zuel och, oder déi ID oder License, wéi och ëmmer, géing ech net weiderginn, mee dat ass wierklech eppes wat am beschten nëmmen där gesitt. Bon, also kopéieren ech elo déi License ID a meng Zwëschenoflag. Sou, dann am Browser ukomm, ginn ech op phonex.luxrp.lu. Da komme mer op deen heite Site, wou mer gefrot ginn eis anzeloggen. Bon, dat kënne mer natierlech net maachen, mir sinn net registréiert, dowéinst registréiere mer eis. Hei gi mer dann einfach eis E-Mail an an hei ënnendrënner eis License, déi mer virdrunner kopéiert hunn. Sou weess de System, dass dës E-Mail an dësen zougehöregen Account ebe mat deem Account, mat deem FiveM-Account, soe mer, gelinkt ass, fir dat elo mol ze vereinfachen. An dann leeë mer schlussendlech e Passwuert fest. Do gëllen Déi gängeg Passwuertreegelen, huet näischt ze einfaches, dann ass äre Kont och sécher a souwisou do ass net ganz vill ze verléieren. Sou, mär leeën eise Kont un. Sou, genau, a lo, dat misst bei Iech och genau sou ausgesinn, wann där bis ären Funex-Kont ugeluecht hutt. Mir sinn elo hei um Startbildschirm vu Funex an Hei sinn u sech déi 3 Charakteren, déi ech elo spille kann. Dat heist u sech, där gesitt ëmmer natierlech déi Charakteren, déi där hutt. Wann ech elo 4 Charakteren, wat deen normale Spiller net kann hunn, mee dat kéint ech theoretesch hunn, dann wieren hei och 4 Charakteren opgelëscht. Wann där nëmmen een hutt, dann ass hei och nëmmen ee Charakter opgelëscht. Sou, dat ass wéi gesot een In-Character Chat, dat heescht, ech kann net einfach esou schreiwen, ech muss e Charakter auswielen, an deem ech mech befannen. fir dat RP ze maachen. Sou, mir huelen einfach elo mol hei de Charles Wolff, deen ass bei der Police, gesi mer hei, mir gesi puer generell Informatiounen iwwer dee Charakter, dat mécht e bësse méi einfach se och auserneen ze halen, an mir wielen deen einfach elo mol hei aus. Sou, eng Kéier ausgewielt gesäit dat bei Äech wahrscheinlech esou aus, also net wahrscheinlech, mee zimmlech sécher, well hei ass u sech Ären Noriichten-Tab, wou Der kënnt Chats verschécken. Et ass awer esou, Der musst als éischt, ier Der kënnt een Chat verschécken, Eng Persoun eng Freundschaftsufro maachen oder respektiv déi Persoun mécht Äech eng Freundschaftsufro, dass der befrënnt sidd mateneen. Ech maachen dat elo. Kënnt hei uewen an deem an deem Suchfeld dann den Numm vun deem sichen, deen der wëllt kontaktéieren. Wann ech elo hei zum Beispill Rupe aginn, bon, eigentlech hätt ech elo hei kéinten eng Freundschaftsufro schécken, deen Här war awer elo méi séier an huet mär eng geschéckt, Freundschaftsufro. Äh, wann ech dat elo wéilt maachen, kéint ech dat hei maachen. Ähm, kann dat u sech och u mech selwer schécken, äh, een Charakter vu mär, dat gëtt net vill Sënn. Mee wann ech hei wéilt eng Freundschaftsufro schécken, maan ech dat iwwert deen heiten Knäppchen. Sou, dann ass déi geschéckt. An äh, genau, hei krut ech da lo äh, eng eng Ufro eran an déi kann ech entweder unhuelen oder ofleenen. Ech huele se an deem Fall natierlech un, ech géing gär mat deem kommunizéieren. An dann ass dat ugeholl. Sou, elo kann et sinn, dass et ëmmer e bëssen, bësse brauch. À la rigueur einfach eng Kéier d'Sait, d'Säit nei lueden an dann gesitt der hei den, den Chat oder all är Kollegen. Wann der elo e puer hutt, sinn der natierlech hei méi opgelëscht. Ginn ech op deen heiten, ginn ech an heiten Chat, da kann ech effektiv bei där Persoun elo chatten. Ech gesinn, oder si chat mär elo direkt, voilà, perfekt. Gesitt der hei, hei kommt d'Noriichten un. An ech gesinn elo hei, déi Persoun ass Aarbechter beim ACL a si ass Funex, Funex Online. Wann en um Server wier, da géing dat och do stoen, datt en um Server ass. Dat heescht, ech gesinn hei direkt, wou befënnt sech déi Persoun, ass déi in-game oder ass, ass, schreift se mer vun iergendwou net in-game ass. Genau, also Noriichte schreiwen ass halt ganz einfach. Ja, dat ass einfach ganz normal Chatprogramm. Tippe meng Noriicht, drécken Enter, voilà, d'Noriicht ass do. Äh, an ech kann och äh, op Noriichten replyen. Wann ech dat hei auswielen, kann ech eben äh, dorobber äntwerten. Also wann ech hei Lénksklick drop maachen, ähm, kann ech dorobber äntwerten. Jo, da kann een nach op am Reiter Profil säin Account upassen. Do kann een och eng Foto fir säin Charakter héichlueden. Dat kann eng Ingame Foto sinn, dat kann iergend eppes sinn. Dat gëtt dann als Unzeigenumm verwent, wéi der et virun och gesinn hutt, déi Persoun mat deem ech geschriwwen hunn. Ass ass beim huet e LuxRP-Logo als als Bild. Ech kann hei och mäi Personnage nei Personnagen nei meng Personnagen nei lueden, falls ech elo sollt een neie Charakter erstallt hunn an deen direkt wëll mat iergendwéi mat Vunex een Chat iwwert dee wëll schécken, da kréien ech deen ugewisen, well dat updatet sech net onbedéngt live. Genau, ech ka mech och ofmellen a meng Donnéeën eroflueden, mäi Kont löschen. Ass also sinn am generelle Saachen déi een net wëll maachen, mee da wësst der et. wësst der mol wou der dat fannt, wann der dat braucht. Genau, dat ass mol u sech Funex à la base als Chat. Et ass awer esou, datt mer Funex och als Plattform benotzen fir In-Game-Geschichten, fir dës eben no baussen ze verlageren. Wat mengen ech domadder konkret? Ganz einfach, mir hunn eng RTL-Säit, déi in-game a Stand gehale gëtt a mir hätten awer och gären, dass all Mënsch se vun iwwerall ka liesen, wat also eben da ka liesen, wat an Noriichte steet. Dowéinst ass hei uewen de Reiter rtl. Mär ginn op rtl a mir gesinn hei, wa lo hei Noriichte wieren, dat gesäit Dir elo nach net, dat heescht soubal de Server elo leeft an rtl scho e bëssen eppes redigéiert huet, stinn hei d'Noriichten an deem esou engem quasi Fake rtl-Format. A mär kënnen déi vun iwwerall aus liesen. Genau, zréck op Funex geet mat deem heite Knäppchen, da si mer erëm an eiser, an eisem Chat. Genau, dat Ganzt geet och um Handy. Ech si lo hei um Handy am Browser an ech ka mech dann hei mat mengem erstalltenen Account umellen. Dat maachen ech lo mol hei. An ech logge mech an. Genau, hei gesi mer dann wéi um Computer och eis Charakteren, also vum, vum, vum Ausgesinn hier ass dat eigentlech, also vum Prinzip hier ass dat eigentlech genau dat selwecht, gesäit e bëssen aneschters aus. Ech, gesitt hei ass schonn een aktiv, ech ginn erëm an de selwechte Charakter eran an ech hunn hei déi selwecht Chats wéi ech och um Computer, um Desktop hunn, och hei an ech kann eben hei driwwer och deementspriechend schreiwen a kommunizéieren. Sou, fir awer elo déi voll Funktionalitéit vu Funex fräizeschalten, empfeelt et sech déi Websäit als App ze installéieren. Dat ass keng richteg App, dat ass e bësse eng Pseudo-App, mee et erméiglecht eis eben kënne Push-Benoriichtegungen op den Handy ze schécken, och wann déi Websäit oder de Browser zou ass. Dat ass op all Browser e bësse verschidde wéi dat geet. Ech weisen et elo hei op Brave. Dat fënnt een relativ einfach raus, och am Internet wéi een dat mécht. Dat ass meeschtens wierklech net komplizéiert. Ech gi lo hei ënnen op déi 3 Punkten an ech maachen hei Install and create shortcut. Zack. An dann drécke mer op Install an mir installéiere funex.luxrp.lu als App. Voilà, dat ass elo hei am Homescreen och geploppt. Dat funktionéiert elo wéi eng ganz normal App. Genau, lo sinn ech hei an ech muss elo d'Benoriichtegungen eben erlaben. Dat ginn ech elo normalerweis allerspéitstens gefrot. Wann net, gouf ech et scho virdrunner gefrot. Do muss een dann eben och zousoe falls een iwwerhaapt, also falls ee Push-Benoriichtegungen wëll hunn. Gutt, firwat kritt ee Push-Benoriichtegung? Bon, éischtens well een eben eppes geschriwwe krut an zweetens gëtt et e Favoritte-Feature. Wann ech nämlech elo hei op e Kolleeg ginn, dat gëtt et um Computer och, gesinn ech hei uewe riets esou e Stär hei uewen. An wann ech deen elo umaachen, dee Stär, dann kréien ech ëmmer eng Push-Benoriichtegung, wann de Spiller mat deem Charakter op de Server kënnt a sech aloggt. Dat ass besonnesch praktesch, wann ech elo zum Beispill, Situatiounen, Polizist sinn an sinn ee Collier an ech waarden drop, dass mäin Ausbilder do ass, da kann ech mäin Ausbilder als Favorit markéieren an ech kréien direkt eng Push-Benoriichtegung a weess, wéini ech soll op de Server kommen, wann mäin Ausbilder do ass. Dat geet awer och beim beschte Kolleg an der Fraktioun oder wat weess ech, do sinn d'Méiglechkeeten net begrenzt an dat ass eben eng wonnerbar Méiglechkeet, fir net déi ganz Zäit mussen iergendwéi den Discord ofzechecken oder wat weess ech, do kritt ee voll automatesch dann eng Benoriichtegung. Sou, erëm in-game ukomm, no der Ariichtung vu Phonex am Browser, kënne mer dann eisen Handy opman an da wäerte mer zimmlech schnell gesinn, ah jo, hei a Phonex, dat huet fonctionnéiert. Mir gesinn elo eis Chatfunktioun a Phonex, awer halt um In-game-Handy. Et ass elo sou, mir kréie kee Charakter aus der Bildschirm, sou ewéi logesch, well mir si jo schonn engem Charakter, mir hunn eise Charakter ausgewielt, mä mir kënnen och nëmmen an deem Charakter eben hei schreiwen. An hei ass eben deen Chat, deen ech scho virdrunner op hat, deen een oft och schonn gesinn huet. Dee Chat ass och direkt live aktualiséiert. An och hei kann ech de Stär vun engem Charakter forthuelen oder dobäi man. Genau, d'RTL-Funktioun, déi ass net an der Funex-App, dofir hu mer eng separat App. Hei um Ingame-Handy ass dat getrennt, am Browser ausserhalb vum Spill net. Jo, dat soll et wat Funex ugeet awer emol gewiescht sinn. Et ass u sech vun de Features hier relativ iwwersiichtlech. Et ass halt eben en Chat-Programm wéi mär dat alleguerten kennen, just eben mam Twist, dass et jo eben am RP Kader vum LuxRP u sech fonctionnéiert. Dat ass dat Besonnescht dodrunner. Bon, ech hoffen dat klengt Tutorial hei war hëllefräich, där krut dat gutt ageriicht a mir wënschen iech dann och vill Spaass beim Benotze vu Funex a mir hoffen, dass dat d'RP-Qualitéit an generell d'Erliefnis um Server verbessert.